Kwtal mol, kwtal jorao tongthok tongboyaro borokrok khajalaimani belai kheno juda. Social media, mobile phone, thangphai kahamni sepni jorao borokrok khani muchungtwi khlailaio, kha torlaio, khajalaio, kebno kiriya. Nok nukhung khatani khawarmung kwrwi. Sak tongthok tongnani thangtani kwbangma nok nukhung tabuk baijak. Bihik bwsani walaimungo, kaklaimungo. Bwsa hwnjaknairok buma buphani naikolmung hamjakmung manya. Manwi tongo tong sitra, akol sitrani tongmung akol. Buma bupha tamni bagwi kaklai hwnwi swngmung kasaka khe kubun chwla kubun bwrwi bai tonglaiwi. Bwswk se sitra wngwi tongkha, obo hai kokrok, tongmungrok hodao tabuk mwnamjak belai kheno. Bui bai chalai nwnglai chasamai tongmarok abo buini personal matter, phiyaba jorao muchungya phano phunukna nango koktwmao hodao sitra tongmung wngwi tongmarokno nugwi. Jirania subdivision bai khopjak Khutamara kamio belai kheno chathok nwngthok khatung khaja bai bwsa bwrwi khoroksa twiwi nukhung khlai tonglaimani. Phiya 2013 ni bisini simi nukhungo hor nangmani chengkha. Yang mobile phone ni mol jak jak nangmani bo jora. Miss call, wrong number rwlaiwi hamjaklaimani jora. Bwsano Khumulwngni kwrwngsa rwngnogo KG 2 o porinani bagwi tuna thangtani o jwngjal achaikha nukhungo. Khutamara kamini takhuk Semol Debbarmani logisong Anamika Debbarma. Nok hwnkhe Hejamara o. Bwsano school o tuna thangtani o kubun chwla bai chasamai tongmani koktwma kasai phaikha. Nok nukhungo walaimung achaikha. Aswk bai thakya kun. Obo hai kheno 2013 bisini simi juda juda chwla bai chasamai tongmani koktwmao kasawi phaikha bwsaini khuktwino. Paithago kaklainani bagwi case wngkha family court o. Bisiknwi bihik bai kaklaimani yagulo kubun kaijak bwsai bai kakjak bwrwi bai kha phurmani bagwi nogo tisamani bo koktwmao kasai phaikha. Phiya a bwsai bai kakjak bwrwini bwsai bai Semolni kakjak bihik Anamika bahai khe bo kwthalaiwi March talni thangnai 19 salmari hor jorao achomsa nogo hapaiwi chopro phaikha. Mangpili tisawi chasamai tongwi manjago hwnwi awai khlaijakha social media twi. Aswk bai simi thangya kun, o salo Semolni buma bwrwichwkno bu togwi kwlangkha, yagulo sakham nogo twlangna nangkha. O patimani yagulo juda juda social media twi awaijakmani nugwi siring tongwi maliya. Khuk khengwi 2013 bisini simi 2023 bisi jora tamo tamo patikha swrai swrai sawi khna rwkha takhuk Semol Debbarma. Dara, nini je kaisa Facebook rogo kaisa video viral wngmani, amo tamoni hoite amo hai khe viral wngkha? Oh, abo hwnkhe tabuk ani nogo kwbangma somosya je wngwi tongkha. Abo borok ano fake news rwui tini social media twi ano prochar khai tongkha bodnam khaiwi. Ka bodnam no ang basinani bagwi ani jeta kubui, a kubui no ang nokna bagwi tini live bo ma phaikha, kubui no poriskar khe sanani bagwi. Aboni nong bwskango ang tini sanai ani nukhungo tamo tamo gotna wngkha ba bahai wngwi obo hai wngkha, aborokno nono tini ang swrai swrai khe sana muchungo ta. Puila first starting hwnkha khe ani nukhungo 2013 ni hoite ani nukhungo puila suru wngo. Abo je somoi ani chwrai KG 2 o pori tongo Saja school o. A somoio chwraino tunani bagwi guardian hisabwi bumano no rohorkha. A chwrai pori thini o aro thango phailaio, hwnkhe khoroksa chwraini buma bai bupha aro malai laikha. Tabuk ani khe chwraini buma tai khoroksa chwraini hwnkhe bupha. Aboni mung hwnkhe Arun Debbarma, bo Jirania school ni, Jirania o sub center ni kaisa supervisor khai tongo. Hwnkhe abo bai malaimani pore borok tonglaikha. Obo hai kheno kwbangma romwi, ang romwi maya, ulo romwi mankha. Bahai khe hwnkha hwnkhe borok din salsa chwla bo serial suti nai thangkha 5 din ni bagwi, bwrwi bo ano sai kwlang thangkha 5 din ni bagwi, kaisa Damsora o ri painani hwnwi borok source phunugwi thanglaikha. Thangmani yagulo ang hothat khaiwi a jagao bongno sai mankha, bahai khe hwnkhe a je thangmani dinono ano khoroksa borok obo hai information rwkha, nini bwrwi song obo hai khe thangwi tongo, nwng sai da man hwnwi. Ka information mamani pore bono ang contact khaikha, contact khaimani pore o a bwrwi ani phone no kunu responsibility rwliya, bo ang dol rok bai thango hai hwnwi simi se sai tongo, bo aboni kunu ano clear saya. A dino jokhon te phone khaijakmang khaijakmang tongkha hwnkhe bo phone rok switch off khai khibkha, ang a horsa kunu phai accommodate khaimaya bo bai. Aboni pore o ang bwkhao uansugwi aboni pore o bono salaikha phailaiwi, phaimani pore o chwrai twlang thana hwnwi bo thangphuru a chwraino khe kwlangwi thangkha. Hwnkhe abo thangphuru main borokno lama phunugwi rohornai hwnkha khe ani salino tabuk ani bihikni bahanajwk apon Pinky Debbarma bono obono source khaiwi lama swnamwi bini baisongno rohorkha. A rohormani yagulo ang khoj khaikha nok ayango ani sosur bario ani buprangjwk Pinky songno phone khaimani pore o borok saka, "Ai, bai ba nogo thang paikha bwla?" Obo hai hwnwi borok ano saoka, hwnkhe ani bokhorogo teibo mar khe tension phaikha. Aboni pore ang hopung thwi manliya, belai kheno kabwi ang ma tongkha. Ani jibonni first life bono no hamjakmani, o hamjakmani karonwi tini ano bwswk duka rwmani bagwi ang a somoyo mar kheno depression o tongo. Aboni pore ang phunglaiwi obo hai kheno para o thangwi bongni para o ani chwraino ang nahar phaikha. Phaimani pore a bwrwino ang nogo sitokliya, nogo ri rohorkha. Phainani hwnkhe nini parani borok bai salaiwi hapaidi joto mimangsa wnglaiwi hwnwi samani pore o borok mas kaisa tongkha phaiya, aboni pore ulo der mas o borok phai sokpaikha. Phaimani yagulo borok aphuru map tap sampaikha, bwrwi khe map saini aphuru phano bo bini chaya bul gosiya, sudu bini guardian rok joto bini dara bai hoite bini kumui song hoite borokni joto attiyo sojon map sanpaikha ano. Borok yakung kwlaiwi aboni pore ang narwkha. Haino hai tabuk le susto jibon khaimanano hwnwi uansugwi aphuru kunu kagoj potro bai swilaijakya, kunu kok kwrwi sudu bukhukni jobab bai obo hai biswas bai khe chwng narwkmani pore o nukjakha je gotna wngmani pore bo haino hai tai 2 bosorni pore o obo haino hai gotna wngjaokha. A gotna hwnkha khe obo hai kheno wngjaokha, phone rok to bono twi rwliya, jokhon tei phone ni obo hai somosya wngmani bagwino hai phano bo tamo khaikha hwnkha khe a 2 bosor pore kaham wngkhana, susto jibon wngkhana hwnwi uansugwi ang phone yapharjaokha. A phone yapharmani pore haino hai bo wngjaokha, aphuru hwnkha khe tai khoroksa police chakiri khainai constable Sunil Debbarma, ayango Gabordi bwkhakni Takarjola para thik saimanya, haiphano ang abo ulo saimankha, phone rok bono rwphaio paiwi abo hai. Hinkhe aboni pore borok jogajog khai a chwla bai bo haino tongkha, aboni pore ang saiman phiyokha, tai masa chwla bai cholijaokha hinwi. Bahai khe saimankha hinkhe abo hinkhe obo hai thik muitu manliya, abo Lokhi Puja o ano kaisa inauguration khaio, mane invite khaio hwnwi bini ani apon buaijwk, tabuk bini bai asol apon, ayang para o phaidi hwnwi chwngno ringkha. Abo sudu ano ringya, ani bwrwino simi ringo, Onomika Debbarma no, bono simi ringwi twlangkha, ano khe nogo torokha. Aboni pore o a jaga o thangmani yagulo ano twlangya kwrwi bo tai khoroksa chwlano twlang thangkha Sunil Debbarma hwnwi, ayang Takarjola bwkhakni. Bo obo hai kheno bo bai 4 din katogwi a jaga o ani buaijwk song nogo tongwi phaikha. Ang gotna bahai khe khwnakha hwnkhe jephuru ang a para o thangkha, ulo 8 mas ni pore o bui salaikha, aphuru hwnkhe ang saimankha, nini chwla phainai nini kakani bwsla pula, abo soi da hinwi swngmani, ang to kunu dino chwla bai rohorya, sudu bwsa bai simi se thangmani rohormani ba, hai khe ang belai kheno uanakha, aboni pore walai laikha nogo, onek obo hai kheno kaijak kulum kwrwi wnglaikha, bo obo hai kheno tongwi tomung chaya wngmani pore o, bo kwbangma nok rogo walai tini o bo suicide bo khainani bagwi ano pheso khiklaina bagwi kotok bo sorokha. Kotor bo obo hai khe tin bar kotor sorokha, hai phano ang bono twijunani belai kosto wngwi tongkha. Kosto wngmani yagulo phano ang hai phano soino tongkha, soino tongkha. Hai phano bini abo tomungno paltogwi da mano hwnwi ang uansugwi tongo. Aboni pore bo aboni kunu dino phano susto jibono phaiya, kaham jibono phaiya. Hwnkhe hai kheno tonglaite tonglaite abo pailaikha Sunil bai. Aboni pore o haino hai tai kaisa kwtal khai wngjaokha. Kwbangma gotna to wngwi thangkha, abono pura sasugwi to nwng bwskango man glak, hai phano jeta real, jeta nukmani abono nang sai tongo. Tai kaisa gotna last wngmani hwnkhe 2020 rogo wngmani abo a gotna, jephuru IPFT sorkar phaio BJP bai jot wngwi, a somoini simi khoroksa contractor samung khainai, bini JCB machine tongo, Sanjeev Debbarma hwnwi, bini para khe Kolekchopni Kalachan Kwpra para. Bini bwsa khoroknwi tongo, tai bihik 10323 ni thangjak. Hwnkhe abo bai bo cholikha, bo hai kheno 1 bosor hai running ang saimanya. Chwng chini parani hisabwi bono thagu kwlaio, a thagu hwnwi no chwng bono nogo aswrai rwi tongo, aboni phaida nawi borok tonglai tongo. Aboni pore o ses mes o bihik bo onek bujokha bwsaino, hai phano bwsai control o phaiya. Obo hai khe mano borokni relationship barite barite ekdin salsa khe manjakha. Abo record ani tongmani, bebak phone o footage tongmani, a phone rok bebakno abo download khai tongjakmani. Hai phano abo hai sai manmani pore o khe, o manjakma pore khe bono nogo riri hoka, nogo rohormani pore o ang naisingwi tongkha mutual ni bagwi. Obono twi kaisa kaham todonto wnglaina nangnai, kaham kok salaina nangnai, nok nukhung khaina thang tini hwnkha khe obo hai tai jibono bul samung khailai liya hwnwi, bo map sanai nangnai hwnwi ang naisingwi tongkha. Parani borokno bo khobor khaikha, parani borok bo saimano oboni beparo. Obo hai kheno samani pore bo borokno chwng phone bai onek bar sahorkha, hai phano borok phone ni kunu responsibility naiya, kunu rwya. Aboni pore phano borok phaiya hwnwi kok rwo, phaiya. Obo hai khe mang tongte tongte no tabuk ani last statement bo tongo, borokno para kaisa chwng achuk laiwi phaidi hwnwi application chwng borokno pathokjak post office twi, a copy rok ano bebak tongo, abo rohormani pore phano borok obono kunu dino phano accept khaina haya phaiya. Aboni pore o borok obo hai kheno case rok ani mungwi sa oko fake case khai rikha. Bo bai khe fake case khai rikha khe borok phaiyate phaiyate obo hai kheno 6 mas par wngmani pore o bo obo hai khe case khai rikha. Ang khoroksa mattal chuwak nwngnai, oko obo hai khe ano torturing khaio, nogo jephuru kaijak phuru ni simi buo togo hwnwi bo ano chalak mitha mamla khaiwi ano case khai rikha. Abo ani family court o case choli tongo. Cholimani yagulo tabuk bo hai kheno torturing khai tongo, o court ni bising twi phano, case cholte cholte bisingo phano bono torturing khaio, nogo phai attack khai phaio. Ani jeta evidence tongmani, jeta phone o jeta proof tongmani, abono bo swkanmani naio, onek ano bwtharna rok oko rwo, obo hai khe humki rwo. Obo hai kheno bo tongmani yagulo uskangni 19 tarik, March mas ni 2023 ni 19 tarik o khe obo hai kheno kaisa attack chwng khai phaikha, nogo attack khai phaikha gunda tubui. Abo hwnkha khe obo hai kheno wngkha, ang bo hothat khaiwi nogo mamui songwi chalai tongmani jorao, mamui songwi tongwi achuk laiwi YouTube nai tongmani jorao achomsa khaiwi borok phaikha, ano doga phiyokdi hwnkha, hwnkha ang doga phiyogwi rwkha. Phiyokmani pore o borok ano tai kunu kok lam saya karwino bulaikha. Bulaimani pore o tamo kahini wngkha hwnkhe o jaga o khoroksa bwrwi ani nogo nugo hwnwi borok ano attack khaikha. Hwnkhe a bwrwi sabo hwnkha khe actually obo hai ani bihik bai je 2 bosor romwi je tabuk kaklai tonglaimani jeta case wnglaiwi. Aboni pore o, o case o ani pura paititi obostha o sogwijak, pura already ani statement rijak parani saki twlangwi. Aboni pore o bo obono kwma rwnani nai tongmani bagwi bo kaisa sorjontro khaikha, kaisa obo hai khe ano khaikha, attack khaikha. Aboni bagwi o jaga o je nogo bwrwi malai phaimani abo kaisa ani relationship, ang ayang twi sinilai khoroksa bo bai chajaklai tonglaimani phailaijak, obo hai kheno. Aboni yagulo bono nogo bwrwi manjak hwnwi ano tini YouTube o ano viral khai rwkha. Mane ang bo bai tongwi manjago hwnwi. Hwnkhe abo actually abo uchit kunu soi kokya, soi hwnkhe bo bai ang thikno chajaklai tongo, kaijak lainai chwng, ani case paiya sak chwng naisinglai tongo. Hwnkhe obo hai kheno phailai nokni attiyo sojon hoite para protibesi hoite jotono saimano chwng borok bai je tabuk o koyek din age o je bwrwi bo ang baino okolai tongo, hamjagwi tongo hwnwi ta. Hwnkhe tabuk gotna khe obo hai wngkha, hothat khaiwi a chwlani, a je ang bwrwi tubui phaimani a bwrwini bwsai bo same condition, obo hai kheno bo bo bihik bai kwbangma din romwi kaklaio, obo hai kheno 1 bosor kaklaio, haino hai map sanlaiwi bwrwino bihikno twlangwi haino hai nukhung songsar khalaio, obo hai kheno tabuk waisa bo wnglaio kha. Tabuk bo haino hai puilani 1 bosor par wngmani yagulo map sanai tai 10 bosor nukhung songsar khaimani pore bo, bo taisa 10 bosorni pore teisa nukjak phiyokha bini tomung sitara. A jaga o kwbangma bwrwi bai bara rogo thangwi tongwi tongwi o nogo phaiya bihik ni rok hwnkhe bihik belai jala jontro nangjagwi haino hai bwsai bai walai laiwi kaklaiwi nogo thang tongma jora. Thang tongma jora o a jaga o bono bwsai bo naharnani bagwi kunu oko thangkha, hai phano bo tai jibono phano bwsai bai miliya hwnwi bo sai rohorjak, bwsai bo kunu jamila khaiya hwnwi phai paijak, nilar khe tongwi tongkha. Obo hai jora o borok kaisa tini ani bihik kwcham Onomika bo bai khe malai laiwi borok bahai bahai khe bini buddhi chap laiwi tini ani nogo phaiwi attack khai pai laikha. Hwnkhe gotna khe obo haino ani bagwi je nugwi tongnai lukurokno ang obono sanani muchungo, o jaga je chwng bwrwi manjago hwnmani abo kaisa chwngbo kaisa main somani borokno chwng omtwi rogo kunu dino phano tabuk jora yapri riyakho. Hamjakhe jibonni bagwi, life ni bagwi waisano hamjago, nukhung songsar khaikhe waisano nukhung songsar khanani bagwino hamjago. Aboni bagwi je tini bwrwi norok ani nogo manphaikha nukha, abo actually ang bo bai nukhung songsar khainani hwnwi uansukjak, aboni bagwi bo ano thang phaikheno tongwi tongo o koyek din romwi. Hinkhe aboni bagwi norok jeta hamya comment khalai tongmani, ani bagwi chaya salai tongmani, soi kubui kok ang tini nokni live o phaiwi ma sapaikha. Ani kok omo suno ta. Tei kaisa kok o jaga o nono koyek din swkang je borok bwrwi songkha chwla song agini phai nono buphai mani horo. Bumani nwng bujakmani yagulo nwng thana o thang kunu case ba FIR rok khlaikha? Ang already a dino no borok jokhon te obo hai gotna khai ano bukha, mobile phone seka, borok bebak tlang thangmani pore o ani ma khoroksano belai kheno ahoto khaikha, bokhorok obo hai murkurok phatiri rwkha, phatimani pore chwng haikhe achugwi tongwi wngya hwnwi chwng thana o FIR khaina bai thangkha. Chini medical report bo tongo, doctor o bo chwng phunukjak, hwnkhe thana o FIR khaimani pore o, GD entry khaimani pore thana chwng obono twi kunu action najakya, aboni bagwi thana chwngno sabo borok nilar khe tongwi tongo. Abo hai tei kok. Norok adino FIR khaima kagoj kunu return kaisa rwmani yagulo thana chwngno nong tamo hwnwi sai rohor? Thana chwng chwngno just tamo hwnwi sai rohor hwnkhe a dinni jephuru 19 tarigo chwng GD entry khaikha, aboni pore dino 20 tarigo sarikni 4ta somoio thanani OC chwng phaiwi oro verification khaibaikha, sudu ano o kok simi swngo, "Nini nogo bwrwi da tong?" Aswk simi swngo, aboni pore tei kunu swngya. Ani mani bujakmani ang saka, anro jeta latha tubui, kat okorok, oko kat rok tubui bumani aborok ang phunuka, aborok pore phano borok kunu action aboni rwya. Nono hwnkha hwnkhe tamni bagwi a dino tabuk nini nogo phaijak bwrwi bai khe gana gana khe achugwi video khaiwi obo hai khe viral khai paklai? Borok hwnkha khe obo hai ano kaisa evidence nangmani bagwi kaisa proof sano ta. Hwnkhe a proof no tamo a chwla hwnkhe bihikno pura kaksugwi kwlangnai. Hwnkhe ano borok signature tini norok khai rohordi, ani bihik bai nwngno narwgwi nukhung songsar khai tongsidi, ang o bwrwino tai nukhungo tlangliya, abo bai ang kaisa proman tlang nango, kaisa proof nango, abo bagwi ano kaisa photo clip rohordi hwnwi borok photo ano jobordosti khaiwi nakha. Hwnkhe ang bujakmani bai kiriwi ang bo borokni je kok mote kheno photo je buma hai kheno ang ma tongwi tongkha, obo hai kheno ang borokno photo ma rwi rohorkha ta. Khorok bwswk rok phai bo dino? Phaimani hwnkhe 15 hoite 20 jonani upor borok tongo. A jaga o phainai hwnkhe tabuk ani jesta sinimani hwnkhe Onomika first, aboni logi bini bahanajwk Pinky Debbarma, tai oboni bono support khai tongnai chwla hwnkhe Ajoy Debbarma, Kainta Kwprani, bini buphani mung hwnkhe Jiten, Jugendra Debbarma, obo hai borokno tai support khainai kwbangma borok tongo. Tai teibo tongo swngkha hwnkhe saimannai, ang thik tabuk pogwi tongkha ta bumungrok sini baio. Nwng khe tabuk je tongnai o, nini loge je tabuk bwrwi tongnai bo baino songsar khaui tongsinai? Abo hai uansugwino chwng tonglaijak ta, khalai sinai abo hai hwnwino. Abo hai somoino borok attack khai paio. Hwnkhe jeta nini agini eba puilani bihik, bo bai hwnkhe divorce rok obo hai nalaijak da? Tabuk divorce to wngya kho, already divorce file tabuk khailaina bagwi court o case choli tongo. Bo jokhon te ani mungwi bo ano chuwak nwngo hwnwi jokhon te opoman khai case khai tongkha maneno ang bo a divorce ni o kono thangsinai. Ang to puila sababik kaisa ani bihikno kaham khe da tubui mano hwnwi naisingmang naisingmang 2 bosor naisingkha, aboni pore phano bo phailiya, hwnkhe ang kaisa statement man nakha, ang bo kaisa nukhung songsar khaina nango hwnwi, ang bo khoroksa logi song nango hwnwi ang tini tai khoroksano logi song uansugwi tongo ta hamjakmani. Bihik bwsaino yasi suro, bwsai bihikno yasi suro, phiyaba bwsani bagwi sabo uansuknai tong? Tamo swrwngkha a bwsa tete bwrwi bwsa buma buphani thani? Tamo wngsinai bwsani thinang? Uansuknai da tong? Uansuknai kwrwi kisa uansukthai. Bwsa bwsa chwrairok tamo wngnai buma buphasongni omo hai tongmungno nugwi kisa uansukthai.